kita maksain susunya nggak dibeli pas depan sini. Ganti masih ada banyak ya. Kentang, jagung itu juga bisa. Ini macam-macam sih. Ikan juga. Itu kayaknya dia mau pasti tangkrut. Oke pasti. Harus bangun ya. Yuk mainan aman kayak Biasanya kalau cuma belajar nanti kan lapar-laparnya lapar habis buat energi. Ini suka jagung tapi pas sakit ini dimuntah nih. niku jagung mboten napa-napa nggih, Bu. Enggak apa-apa, mungkin adiknya bisa ngomong. Tapi diutane niku. Ya mungkin adiknya lagi enggak mood. Oh. Oh enggak, oh yang lain. Jadi ganti kayak kentang. Kentang kan lembut ya. Kentang gak pernah gitu ya. Lah iya maksudnya dicoba. Oh. Kentang itu kan apa sih? Singkong, umbi, terserah. Bisa. Kon itu masuk. Itu kan campur juga. Iya. Jadi namanya kan saya juga merasa kenyang loh. Makan kayak gitu. Soalnya ada tetangga saya nggak makan nasi sama sekali, nggak makannya ya gitu. Iya, kayak jagung itu suka makan habis 3. Itu pas paling itu pun SD. Itu sama aku kayak gitu. Buatan nasi. Lihat nasi nangis. Kayak ngeliat monster. Pas di sekolah ada bekal nonton itu temennya buka nasi cep lari. Saking takut deh. Kok ngomongnya sih kok lucu. Ya dipijit dulu. Ya, Berapa? 9,6. Kurang ya? Enggak. Ya, kuping. Kurang merasa. Ya. Nasi hijau. Apa itu? Hijau-hijau. Masih di garis maksudnya buatan sing buawan. Bisa di hijau nggak? Ya, kita nggak bisa ngelakuin anak satu dengan satunya. Itu masih di normal, insya Allah nggak bisa kader emang nggak bisa mewajibkan harus ya berat badannya harus naik terus. Entah sakit apa sih biasanya itu turun, jarang itu yang nggak turun. Soalnya sakit kan amit juga sukanya apa ya? Nih, sebetulnya semua masuk situ. Tapi nek sakit nek aku mesti pilih-pilih roti, lepas yang dienake gitu. Cracker, macam-macam. Nek susu karmela malah enggak mau. Ini nggak mau. UHT jadi mau. UHT gitu ya, Kak. Belum mau. Sekarang niku UHT. Boleh. Yang jadi niku ta. Iya, tapi nggak baik. Iya. Cuma sehari mungkin 1 maksimal 2. Tiap hari niku. Udah tangannya terus. Nanti kan semua itu dilihat komposisinya murni susu maupun ada kan ada yang tidak Bentar sih ya. Yuk dulu. campurannya ada creamer apa kayaknya gula kayak sing rasa strawberry coklat biasanya ada. Iya, nek niku rasa-rasa ada. Nyari yang 100% susu. Susu.
Kan mau beli baca santan itu juga bisa buat nambah berat badan. Santan. Misalkan Puding buatan sendiri. kasih santan, kasih keju, atau gimana. Ini ya. Ini. Enggak. Anjing. Anjing ya. Nanti anyu. Mie anyu. Anjing. Untuk satunya Munjuk-munjuk tuh, Ci. Mainan. Nih. Aku punya riwayat alergi. Udah. Mboten. Umur segini keju pun parah. Iya, itu lah. Alhamdulillah. Apa? Apa lagi? Ini? Iya. Merah.